ВагъатӀиссар МахӀачкъала. Студиялул микрофондаличӀа буранна Сапижат Умарова. Режиссёрнал пультричӀа бур Светлана Саидусенова. Буслай буру цӀусса хабарду. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатиповлул цинахъ бугу республикалул агьали барчча бунни дуниялул халкьунал кулпатрал кьинилущал. Дагъусттан лутран кулпат хъанахъиссар хъин-хъинссан икираян, икиран ицивай дияндуллалисса, гӀадатра дубдуллалисса чӀал ану. Кулпатра бур лахьхьин дайсса уьрмулул дарсру ва дулайсса куннал-куннансса ччаву. Кулпат ябав ва мунил уьрмулул даража ларай даву хъанахъиссар паччалугърал хьхьичӀунсса давуну. Жула цинанналлагу хьхьичӀ бивхьусса масъалану хъанахъиссар кулпатрал тӀува ябаву, жагьилсса ник кулпатрал кьадру лавайну ябаву. Цинахъ бугу Дагъусттан лутран 250-бу, буллухшиву ва давриву хьхьичӀуннайшиву. Зул кулпатр таву чрахъ тачӀавкъалищанну тӀий бур республикалул бакӀчинал барчча буври. Марала 12-нни къумукьнал театрданаву тӀайла дуккан тӀий дур СССР-данул халкьунал артист Мурад Къажлаевлул макьамнайсса опералул ва балетрал театрданул солистурал концерт. Программалувун бухлахиссар Расул ХӀамзатовлул ва Александр Пушкинлул произведенияртту. Хъунзахъял райондалийсса арадаттӀисса шяравусса школалун дирзунни машгьурсса журналист ва шаир ГъазимухӀаммад Галбацовлул цӀа. Миккура мунан тӀиртӀунни апалул уллагу. Апалул мероприятияли гьурттухьун бувкӀун бия Дагъусттан Республикалул жучултрал союзрал вакилтал, Яруссаннал театрданул директор МахӀаммадрасул МахӀаммадрасулов, Хъунзахъял райондалул бакӀчинал заместитель Асадали ГӀабдуразакъов, республикалул журналисттал, РГВК «Дагъусттан» компанияли зузисса мунал даврил урттакътал, дустал ва маччагъан ми. Апалул ула тӀиртӀунни Дагъусттаннал жучултрал союзрал председатель МахӀаммад АхӀмадовлул. Мероприятиялул ахирдани арадиял дявни мур даражалул школалул дуклакивалчӀал ккаккан дунни хъундакъасса концерт. Дагъусттан Республикалул туризмалул ва халкьунал касмусса натӀиртал министр Рабият Закавова гьурттухьунни Аьрсатнал Федерациялул культуралул министерстволучӀасса туризмалулсса байсса координацион советрал урчӀивчинсса заседанияли. Заседание тӀайла дурккунни Рязаннал Дворянский собраниялул гербовый залданаву. Микку Рабият Закавова бувчӀунни му координацион советрал президиумрал шарикну. Заседаниялул модераторну бия Аьрсатнал Федерациялул культуралул министрнал заместитель Алла Манилова. Цалчин ихтилат бунни Аьрсатнал Федерациялул председательнал заместитель Виталий Муткол ва Рязаннал областрал губернаторнал буржру чӀумуйну бюттур буллалисса Николай Любимовлул. Программалул лагрули микку гьурттухьунми бивунни РязанскийтӀисса кластерданул туризмалул объектртӀан ва халдунни филармониялул фойераву дирхьусса Аьрсатнал регионнал туризмалул проектраву ккаккандуллалисса выставка-презентация. Заседанияли Аьрсатнал хӀукуматрал председательнал заместитель Виталий Муткол чӀурчӀу дунни туризмалул отрасль хьхьичӀуннай даву хъанахъишиври хӀукуматрал хьхьичӀ бивхьусса цаягъла агьам бур масъалану. Дагъусттаннал бакӀдур гьуьминналгу чӀурчӀу дунни цала регион хьхьичӀуннай давриву туризма цалчинсса кӀанттурдай душиври. Рязань кунна жул регионгу гьуртту хъанахъиссар туризма хьхьичӀуннай даврил целевой программалуву. Гьашину Дагъусттан Республикали 20-дуллай дусар «Золотые пески» ва «Золотые дюны»тӀисса туризмалул комплексру 20-буврин хасдурсса инвестициялул проектру. Жул хъунмасса умуд бур ми проектру программалувун духханссар, тӀий увкунни Рабият Закавовал. Аьрсатнал хӀукуматрал университет Дагъусттаннал филологиялул лакрал отделение тӀиртӀун зувирашинан хасдурсса барчча бавуртту тӀайла дуккан хӀадру хъанай бур. Лакрал отделениялил чӀярусса шиннарди Дагъусттаннал ва лакрал дарсру дихьлакисса Дагъусттаннал литературалул кафедралул доцент МахӀаммадзагьид Аминовлул душ Хазина Аминова укунсса гӀевчавдуллай бур. ХӀурматлавайсса лакрал радио вичӀудихьулт. На гӀевчавудан чӀей бура жула лакрал отделениялул юбилейрал мажлис тӀайла буккан аьркиншиврия. Бухьхьира зул ва байран къурдан. Жула факультет, жула отделениялун хъанахъиссар гьашину зубирашин. Цинав шикку дуклакими, заочно бикӀу, очно бикӀу. Вай зубирашин шинал муттали шикку лакку мазгу лахьлай, лакрал литературагу, лакрал фольклоргу лахьлай биксса, дакӀнин бутанчисса, жу ккакканчисса цинанна гӀётӀай буру ва судтил сентябрь, октябрь зуруй ва байран дан чӀей буру. Ххуйсса хьуна бакъава хьуннай дур тул пикрили. Жула студенталгу хӀадурхьунссар, зигу макьлу ахъанссар, дакӀнин бутанну жулва лугсса уьрму студентура ва преподавательтурал данюсса арарду. Ххалди хӀинну. Жу я лугьуй буру цинянна. МахӀачкъалалив Кировлал ва Советский районнайсса къатраву маралал 52-92-нин шин къадикӀантӀий дур. МахӀачкъала водоканалданул кайливчи талтавяхъи буллай бур шинал луртанди шин. Шин кьукьурил савав ханахъиссар миятли МахӀачкъалатӀисса шинахул лурду бакьин булла лаву. МахӀачкъалалив маралал ахирдани дайдихьинтӀий дур шагьрулул кӀичӀиртту бакьин буллалисса давуртту. Ми мероприятияртту тӀайла дуклакиссар ларисса даражалул ва мюхчаншивухул лурдатӀисса хьхьичӀунсса проектран бувну. Маралал 13-ни Лакрал панни-къапиврил цӀанисса театрданул ккакканбавнтӀий бур «Вампилалул провинциялул анекдотрутӀисса хъарч махсаларийсса» премьера. Му хас буллай бур апалухьун лавгсса Лакрал театрданул машгьурсса артист МахӀаммад МахӀаммадовлун. Агьамми ролу дургьун дур Дагъусттан Республикалул халкьуннал артистал Аслан МахӀаммадовлал ва Саният Рамазановал. Маралал 22-ни Лакрал панни-къапиврил цӀанисса театрданул тӀайла буклакиссар машгьурсса гьунар бусса чичу, шаир ва драматург Бадави Рамазановлул 95-рил юбилейрал мажлис. Микку ихтилат бикӀантӀиссар шаирнал уьмрулия ва творчестволия. Бухьхьяра зулва оьрчӀруву бувцуну, зулва буттахъал ругьанийсса хазиналул насил ккӀулну дикӀаншиврул. Утти кутану спортрай. Дагъусттанчу МахӀаммад Зайнуков чарвитул медалларсун хьхьичӀунливчунни Минск шагьрули тӀайла дуклакисса заккантай буккаврил Арасатнал чемпионатрай. Жу буссарду цӀусса хабарду.